tơlơi dleh dlan, kơ yua kơnuk kơna Yuan dŏ ngă jhat kơ diih. Snăn hrơi anai mơi čang lŏ bi kơjăp diih, laih anŭn čang bi mđĭ ai kơ diih, kơ yua dah anŭn mơi jing sa čô mơnuih kơbiă hriê lĕ mơ̆ng lŏn ala drơi, laih anŭn găn tuôm hŏng lu mta tơlơi dleh dlan hlăm 17 thŭn hlăm kơdrăn tač. Snăn mơi mĭn jih jang bruă srăng hmâo tơlơi đăp ênang, ƀiădah Aê Diê ka jao kơ drơi hlăm jih jang tơlơi hơ̆k mơak. Ƀiădah drơi ăt lŏ tuôm hŏng hrơi anai tơlơi knap mñai, tơlơi ruă, tơlơi dleh, tơlơi truh kơ găp djuai drơi. Snăn mơi kơ anai, mơi amâo lui diih ôh. Mơi adôk tui duah êlan mă bruă, čang đru diih, čang hmâo tơlơi đăp ênang, čang hmâo tơlơi mkra ti krah djuai ana drơi hŏng Yuan. Snăn hlăm tơlơi truh hrơi anai jing mơi bi kngăr lu snăk. Kơ yua dah mơi amâo mâo đaŏ ôh, diih srăng mă tŭ tơlơi knap mñai msĕ si hrơi anai. Ƀiădah jih jang tơlơi truh anŭn, mơi amâo tuôm yua diih, mơi kăn tuôm gŏ diih, kơ yua dah diih pô thâo kơ tơlơi diih amâo dưi lŏ dŏ hơdip mbĭt hŏng kơnuk kơna Yuan. Yua grăp hrơi, Yuan čăm, Yuan biêng, Yuan mă, yua krư̆, anŭn kơđal kơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê, lĕ pưk hma diih Yuan mă. Snăn mơi ƀuh jih tơlơi knap mñai anŭn, snăn mơi ƀuh kơ tơlơi diih bi kơdơ̆ng čang kơ hmâo tơlơi hơdip, yua diih mĭn jing êlâo êdei mơi ăt djiê mơh. Snăn bruă diih ngă anai jing sa tơlơi hing ang. Laih anŭn bi êdah kơ kơnuk kơna Yuan brơi ñu thâo kơ tơlơi diih amâo mâo tŭ ư. Ƀiădah lu phung ayŏng adơi ti čar Mi anai, diñu sa ai mbĭt hlăm tơlơi knap mñai diih tŭ, laih anŭn diñu pioh mông wah lač kơ diih, laih anŭn diñu khăp hơiêng kơ diih, laih anŭn jih jang ană ƀuôn sang, mơi amâo lui diih ôh. Mơi dôk tui duah êlan si ngă mơi srăng ngă. Mơi dôk tui duah êlan si ngă hơdră mơi srăng lŏ êbat, čang kơ drơi dưi hmâo tơlơi mkra. Laih anŭn jih jang phung khua pô mtô, pô mtô, wơ̆t phung anak čô drơi dôk hriăm hră mơar ti čar Mi anai, diñu ƀrư̆ ƀrư̆ hmâo tơlơi thâo săng kơ diih. Laih anŭn tui duah êlan, čang dưi đru diih. Laih anŭn hrơi anai hmâo lu phung khua pô mtô, pô mtô dôk wah lač kơ diih. Snăn diih amâo mâo hơjăn ôh. Diih ti anŭn, laih anŭn hmei ti anai drơi jing sa. Wơ̆t tơdah drơi dôk mdê mdê ƀi boh lăn, msĕ si mdê ƀi ala čar, mdê ƀi kơnuk kơna kiă kriê. Ƀiădah lĕ ai tiê, tơlơi jing drơi, drơi amâo thâo bi mlih ôh, kyua dah drơi jing anak Đêga. Snăn tơlơi khăp hmei, laih anŭn tơlơi khăp diih, amâo mâo tơlơi bi mlih ôh, drơi adôk jing sa. Kơ yua dah mơ̆ng tơlơi drơi bi khăp anŭn yơh hrơi anai. Kơ yua tơlơi dleh dlan anŭn yơh hrơi anai. Snăn jih jang diih adôk hmâo tơlơi čang rơmang, čang kơ hmâo tơlơi mkra, hmâo tơlơi êngiê đăp ênang, čang hơdip đăp ênang, čang ngă jih jang mơnơ̆ng hŏng tơlơi êngiê êbat hyu, amâo lŏ mâo roh ôh. Laih anŭn kăn hmâo pô lŏ ngă jhat kơ drơi lơi, diih laih anŭn hmei adôk čang rơmang tơlơi anŭn. Ƀiădah pioh mông wah lač lu. Laih anŭn đăm mĭn ôh kơ hmei dôk ti čar Mi hmei anai hmei srăng wơr diih. Hmei amâo srăng wơr diih ôh. Wơ̆t tơdah phung phŭn dô diñu lač, diñu khăp kơ pô anai laih anŭn bi mŭt kơ pô dih. Hrơi anai jih jang ai tiê diñu hmâo tơlơi bi mlih laih sa ai mơh. Kơ yua mơ̆ng tơlơi diih tŭ tơlơi knap mñai anai diñu bŏ hŏng tơlơi krĕnh, laih anŭn tơlơi hơiêng hơưi, laih anŭn tơlơi pap kơ diih, tơlơi khăp kơ diih, diih dlăng, hmei dlăng kơ diih jing ênoh yuôm soh sơưn, diih jing sa čô mơnuih Đêga. Laih anŭn Ih jhŏng bi êdah kơ tơlơi diih čiăng. Snăn hmei ƀuh kơ diih jing sa čô mơnuih jhŏng. Snăn hmei mpŭ kơ tơlơi jhŏng anŭn. Hmei amâo srăng wơr bĭt diih ôh. Ƀiădah lĕ, hmei srăng ngă bruă hŏng ya hơdră hmei srăng dưi, hŏng ya bruă hmei srăng dưi, hmei srăng bi mtruh tơlơi anai kơ UN, hmei srăng bi mtruh tơlơi anai kơ kơnuk kơna Mi, wơ̆t kơ phung riêng gah mkăn, laih anŭn arăng srăng čih, laih anŭn yăl dliê, laih anŭn si ngă arăng srăng ngă, hmei kăn lŏ thâo lei. Ƀiădah hră mơar hmei truh laih kơ arăng, djăp anôk, djăp anôk anai jing hră hmei mơĭt kơ arăng. Kơ UN, kơ US, laih kơ phung nhà báo chí, lu anôk mkăn hmei mơĭt. Anai yơh hră hmei čih mơĭt kơ arăng kơyua tơlơi truh kơ diih anŭn. Đăm diih lač kơ hmei amâo mâo uêñ kơ diih ôh. Hmei uêñ kyuadah diih jing găp djuê hmei. Diih jing mơnuih Đêga. Snăn hmei amâo srăng lui diih ôh. Wăt tơdah drei jăk, wăt tơdah drei soh, wăt tơdah drei djŏ, hmei amâo srăng lui diih ôh. Hmei srăng dôk gŭ mă bruă hŏng diih, wăt hŏng phung ala čar tač êngao srăng mblang kơ klei truh anei. Snăn brei diih dôk kjăp hlăm Aê Diê mrô sa, brei dôk kjăp hlăm klei khăp diih mrô dua, brei dôk kjăp hŏng găp djuê ih mrô tlâo, leh anăn dôk kjăp hŏng jih jang anak ƀuôn sang drei jing mrô pă. Snăn hmei ti anei, hmei srăng nao kơ bruă klei lir mguôp hŏng jih jang djuê ana drei ti anei, čiăng jing sa kơ bruă klei mkŏ mjing, kơ klei dŏng đru djuê ana drei. Snăn phŭn dô drei ka mâo ôh. Ƀiădah tui si phŭn bruă Dega Central Highland Organization anei mkŏ mjing, mâo lu phung blŭ, đa lač snei, đa lač sdih, hruê anei diñu ƀuh kơ bruă hmei adôk ngă, leh anăn čiăng dŏng đru djuê ana, snăn diñu pŏk ai tiê ală diñu, diñu ƀuh hdră hmei mă bruă, snăn diñu pŏk ai tiê wir čiăng nao kơ klei lir mguôp hŏng jih jang. Snăn hmei čang hmăng kơ diih pioh mông wah lač, čiăng kơ jih jang djuê ana drei ti čar Mi anei hriê sa ai mbĭt. Leh anăn diih hlăm lam anei jing sa ai mbĭt. Leh anăn drei srăng mă bruă kơ djuê ana drei pô, čiăng kơ drei dưi mă wĭt klei găl, kyuadah klei găl drei adôk tinăn. Kyuadah lăn anăn jing anôk drei, klei blŭ drei pô jing klei Aê Diê brei kơ drei leh. Leh anăn Prăng jao kơ drei mâo knŭk kna hjăn kơ drei pô, ti gŭ klei dưi kiă kriê mơ̆ng Prăng phŭn dô. Leh anăn kăn mâo sa čô Yuăn lĕ đĭ nao ti lăn ala drei. Snăn hruê anei diih ƀuh mdê, amâo lŏ mâo čư̆, kăn lŏ mâo anôk kyâo lei, leh anăn kăn lŏ mâo anôk jăk siam lei, jih jang diih ƀuh knŏng sang hơăi. Čư̆ kla jih, kmrơ̆ng dhông rai jih, hlei ngă anăn? Kyuadah Yuăn mơ̆ng Hà Nội yơh hriê. Leh anăn mă jih lăn ala diih. Ênuk Yuăn Thiệu phŭn dô, pliê ƀiă. Kyua ñu amâo mâo nao bi rai ôh hlăm ƀuôn sang drei. Ñu dôk hlăm ƀuôn prŏng. Truh ênuk Việt Minh anei 75 anei, ñu ba yơh ƀuôn sang ñu mơ̆ng Hà Nội dih ti Hà Nội ñu čhĭ lăn ñu brei kơ Khač. Leh ñu hriê mă jih lăn pưk hma drei tĭng kơ dhŭng anei snăn jing ai tiê klei mĭn, klei ruă, klei ngêñ phĭ đĭ hlăm ai tiê grăp čô phung drei jing amâo lŏ dưi hdĭp snăn diih ba lu klei dleh dlan, klei lŭk čŏk hia, klei krư̆ kđăl čăm biêng. Êngao kơ anăn diih nao akâo mơh kơ knŭk kna Yuăn brei kơ hmei mâo klei đaŏ êngiê, brei kơ hmei dưi mkŏ mjing kơ hmei pô, leh anăn kơ lăn ala hmei pô čiăng hmei mâo mă klei êngiê, dưi yua lăn ala hmei pưk hma hmei pô kơ hmei pô. Ƀiădah knŭk kna Yuăn anei ñu amâo hmư̆ ôh kơ diih. Êngao kơ anăn ñu ba hriê ƀuôn sang diñu, diñu yơh mâo klei dưi mă jih lăn pưk lăn hma diih. Snăn hruê anei diih mâo klei truh msĕ snei. Leh anăn diih mâo ai phĭ krêñ kyuadah diih thâo diih amâo lŏ dưi hdĭp ôh. Snăn yơh đăm diih lač hmei phưi diih ôh. Hmei adôk tui duah êlan ngă bruă kơ diih. Diih amâo mâo dôk hjăn ôh. Diih mbĭt hăng hmei, laih anŭn hmei mbĭt hăng ih. Tơdah diih djai, hmei ăt djai mbĭt mơ̆n. Tơdah diih rơngot, hmei ăt rơngot mbĭt.